フォーリンプレスセンターのオンラインプレスブリーフィングを開始します。私は本日司会を務めます事務局長の中筋です。Thank you for waiting. We'd like to now begin online press briefing by Foreign Press Center. I am Nakasuji, Secretary General of the Foreign Press Center, who acts as a moderator for the day. 昨年12月、英国で開催された G7 外相会議は、初めて東南アジア諸国連合 ASEAN 各国の外相らを招いた拡大会合となり、自由で開かれたインド太平洋 FOIP における ASEAN の役割に期待感が示されました。In December last year, the G7 foreign ministerial meeting in UK for the first time invited the foreign affairs ministers of ASEAN, and that indicated the rising expectation toward the role to be performed by ASEAN in free and open Indo-Pacific or FOIP. また、今年2月には、米国バイデン政権がインド太平洋戦略を発表し、ASEAN との連携強化に触れつつ、増大する中国の挑戦に直面しているインド太平洋地域に積極的に関与していく姿勢を鮮明にいたしました。And then in February this year, when the Biden administration of the United States announced the Indo-Pacific strategy, they referred to the need for strengthening the partnership with ASEAN. At the same time, clearly presented their commitment, their attitude to be actively engaged in Indo-Pacific region that is faced with the rising challenges by China. 本日は ASEAN との関係でこれまで世界をリードし、来年には日 ASEAN 友好協力50周年を迎える日本が、地域の平和と繁栄のために ASEAN との関係をどのように発展させていくのか、アジアの国際政治が専門の大庭三枝神奈川大学教授にお話しいただきます。In terms of the relationship with ASEAN, so far, Japan has been leading the world, and next year is going to celebrate the 50th anniversary of the friendship and cooperation between Japan and ASEAN. For this region's peace and prosperity, how Japan should promote the relationship with ASEAN, that is going to be discussed by the speaker that we invited today, that is Professor Mie Oba of Kanagawa University, who is specialized in international politics in Asia. はじめに大場先生から逐次通訳のお時間を含めて約50分お話しいただき、残りを質疑応答の時間とさせていただきます。First, Professor Oba will give the presentation for about 50 minutes that includes translation, consecutive translation, and the rest of the time would be spent for Q&A. 質問は外国メディアの方からお受けします。画面下の Q&A から質問を書き込むか、質疑応答の際、画面下の手を挙げるのボタンを押してください。Q&A の書き込みはブリーフィング開始後はいつでも可能です。For questions, we receive questions from international media. You can either write down questions in the Q&A section at the bottom of the screen, or press the button for raise a hand that also appears in the bottom of the hand during Q&A session. As for sending your questions or uploading your questions through Q&A function, you can do that once the briefing starts. なお、本日のブリーフィング用の資料を1時間ほど前に皆様のメールアドレスにお送りしています。I'd like to remind you that we have sent the briefing material for the day about an hour ago to your mail address. 英語でご覧いただけますのでご利用ください。資料をお持ちでない方は画面下の Q&A に書き込んでください。And that material is made in English for your information. And if you have not received that yet, please indicate that in the Q&A section and upload that request. 本日の通訳者は株式会社リンガバンクの福田よし子さん、添田よし子さんです。Today's interpreter is Yoshiko Soeda of Linga Bank. それでは大場先生、よろしくお願いいたします。Now, Professor Oba, please. 本日はこのような機会をいただきましてありがとうございます。そして世界のプレスの皆様、お忙しい中お集まりいただいてありがとうございます。フォーリンプレスセンターには深く感謝を申し上げます。First of all, I'd like to express my appreciation for the opportunity that is given to me today, and I'd like to express my appreciation to the international press for your interest in attending this press briefing.
And my words of thanks also go to the FPCJ that is the host of this event. 私が事前にフォーリンプレスセンターを通じて送っていただいた資料はかなり長くなっております。I realized that the material that I sent through a Foreign Press Center was rather long. しかしながらこのプレゼンテーションでは要点をお伝えして短くしたいというふうに考えています。And in this presentation, I'd like to highlight the important points so that my presentation would be succinct. それでは画面を共有します。Now let me share the screen. はい、今日のプレゼンテーションの全体像を最初にお話ししようと思います。I'd like to first of all present to you the overall picture of the background of my presentation today. 来年2023年は日 ASEAN 50周年ということになっております。Next year, in 2023, Japan and ASEAN are going to celebrate the 50th anniversary since the relationship was established. はい、で起点は1973年です。And the relationship dates back to 1973. 基本的にはその時点から日本と ASEAN は関係を深めてきました。And ever since, Japan and ASEAN has been deepening their relationship. 長い間、日本は ASEAN にとって最大の貿易上、経済上のパートナーでした。For a long time, Japan used to be the number one trade and economic partner for ASEAN. それと同時に ASEAN と日本との関係も90年代までは最も制度化をされていました。And at the same time, up to the 1990s, the relationship between Japan and ASEAN was based upon the most the developed institution or institutionalized relationship. で、ASEAN の側はご承知の通り、一つの国だけの関係を深めるというやり方を好みませんので、その日本との関係を当時は相対化しようと考えていた節があります。And as you may know, ASEAN does not favor any particular country and take side of that. Therefore, back then, it appears that they wanted to place or position Japan in relative terms compared to the rest of the world. そして中国など他の国々との関係も深めていきました。And at the same time, they explore the way for deepening the relationship with China and other countries. 2000年代に入ると、さらにその傾向は強まり、日本、韓国、中国、さまざまな国が ASEAN との FTA を結ぶなど、ASEAN との関係を深めていきます。And their position was even more emphasized since the beginning of the 2000s, and that they explored the deeper relationship with Japan, South Korea, China, and others by concluding the FTA with them. そして実際に中国がどんどん台頭していきます。And then in the process, China continued to rise more and more. そして2010年代には中国の台頭はより顕著になり、中国と ASEAN との関係がより深まっていきます。And the presence of China has become even more outstanding since the beginning of the first decade, from the beginning of 2010, and that the relationship between China and ASEAN became even more deepened. そうなると、ASEAN としては中国の影響力の相対化を考えねばならなくなっています。Then comes the situation where ASEAN has to also redefine the relationship with China to put it in the relative terms. そして日本の側も中国の影響力を相対化するために ASEAN とのパートナーシップをより重要視しています。And
in order to help the relativize the relationship with China, Japan has also emphasizing on the partnership with ASEAN. そのような中で日本と ASEAN との協力強化はより一層今非常に重要になってきています。And against such a backdrop, the strengthening cooperation and partnership between Japan and ASEAN has become even more important today. で、日本の側としては自由で開かれたインド太平洋という中にASEAN との協力を位置づけるというそういう政策的な方向を取るようになってきました。And then Japan adopted the foreign policy to place ASEAN as a part of the free and open Indo-Pacific or FOIP. はい、すいません。それで9ページに飛びたいと思います。Now allow me to turn to page 9. 皆様自由で開かれたインド太平洋というのはよくご存知だと思います。I'm sure you are familiar with a FOIP or Free and Open Indo-Pacific. 最初これは安倍首相その当時のその安倍晋三首相がアフリカのナイロビで演説を行い、その中で示されたビジョンがこのフリー&オープンインドパシフィックと言われているものです。This originates from the speech given by former Prime Minister Abe when he visited Nairobi of Africa and delivered the speech in which he indicated the vision of free and open Indo-Pacific. 正直言いますと、その後の最初に外務省から出された資料の中で ASEAN の位置づけは明らかではない印象を与えていました。And I'd like to be frank with you about the how ASEAN was treated in this vision. In fact, according to the document that was released by the Foreign Affairs Ministry explaining about this vision, the position of ASEAN was not well defined. そのことがこのこの2つの地図に表れています。That is reflected in those two maps. 向かって左側の地図の中には ASEAN という記載がありません。On the left, you realize that the ASEAN does not appear on the map. これは自由で開かれたインド太平洋が提唱された初期の頃の資料です。Because this is a map that was produced in early days of the FOIP. しかし、このような説明資料を見たASEAN の側は非常に懸念を抱きました。Now, looking at this map, the ASEAN countries started to be concerned about this map or the way it was treated. で日本の側としては ASEAN を軽視するつもりはありませんでしたので、右のような地図に書き換え、ASEAN の位置づけをより明確にしたという経緯があります。Of course, Japan had no intention whatsoever to reduce the emphasis of ASEAN, and therefore they revised the map, which was shown on the right. インド太平洋という概念は、日本の構想の中では、アフリカとアジアをつなぎ、そしてインド洋と太平洋という2つの海洋をつなぐ非常に広い領域で協力をしていくということです。And talking about Indo-Pacific, according to the Japanese, the vision by Japan, it is about the connectivity between Africa and Asia and the connectivity between two oceans, Indian Ocean and Pacific Ocean, and explore the cooperation. 資料の中には記載をし忘れましたが、アメリカのインド太平洋はインド洋からより東の領域を指します。And I forgot to mention this in the presentation material, but if you take a look at the map for Indian Ocean by the United States, actually this Indo-Pacific by the US definition is about
the east of Indian Ocean. でこのような地理的な位置づけも地理的な範囲も含めて、日本とアメリカとの間のインド太平洋構想は少しずれがあります。As I'd like to point out some slight differences between the visions held by Japan and the United States, including the geographical scope of the Indo-Pacific. いずれにしても日本の側は17年から特にこのフォイップを日本の外交の一つの目玉として推し進めるようになっていきます。At any rate, especially since around 2017, Japan continued to emphasize this FOIP as the main points or highlights of its diplomatic policies. で3つの柱でこの日本のFOIPは構成されていると言えます。And the FOIP by Japan consists of 3 pillars. で1つが法の支配、そして航行の自由、そして自由貿易といったものをですね、推進していく、促進していくといったことです。The first is about the promotion and establishment of the rule of law, a freedom of navigation, and free trade. つまりこれは普遍的な価値を推進するということです。In other words, to pursue universal values. はい、で2番目が経済的繁栄を追求実現するということです。And then comes pursuit and realization of economic prosperity. そして3番目の柱がこのインド太平洋における平和と安定にコミットするということです。And the third pillar is about commitment for peace and stability in this region. はい。そしてこのような構想を日本が出した背景は言うまでもなく中国の台頭、そしてそれに伴う米中間のバランスの変化、そして米中間の競争の激化です。And such a vision was presented against the backdrop of, first of all, the rising China and changing balance in terms of the relationship between the United States and China, and intensifying rivalry between the United States and China. 日本がFOIPを提唱した2016年はまだオバマ政権の頃でした。When Japan advocated FOIP for the first time in 2016, the United States was under the Obama administration. でオバマ政権も徐々に中国への政策を非常に厳しくしていっていました。And back then, under the Obama administration, the policies toward China became increasingly severe, or with the increasing intensity, so to speak. しかし、その傾向はむしろトランプ政権に入ってより強固になりました。And actually, such a trend of the taking the stern stance against against China was even more emphasized under Trump administration. そして米中間の競争関係、対立関係はどんどんその問題領域を広げていきました。And because of the rivalry or competition between the United States and China, the scope of issues started to be expanded more and more. 最初は貿易上の赤字というのが一つのフォーカスでした。That is, in early days, the focus of all the administration was about the increasing the trade deficit toward China. でそれに加えて知的財産権のめぐる対立になっていきます。And they came the rivalry or competition over intellectual properties. そしてこれは米中の間の技術覇権
技術をめぐる覇権というものを象徴しておりました。which symbolized the hegemony over technology between the United States and China. で、さらに、香港、そしてその新疆ウイグル自治区における人権侵害といったこと、これを背景として、価値や規範といったこと、つまり民主主義や人権といったものも中国とアメリカとの対立の種になっていきます。And furthermore, as the world witnessed the violation of human rights in Hong Kong and Xinjiang Uyghur region, such a rivalry has expanded to include issues related to values and norms such as democracy and human rights. で、こうした中で、それまでのアメリカが支えていたリベラル国際秩序が揺らいでいるという、そういう状況になってきました。And under such circumstances, the liberal international order that used to be embraced and supported by the United States started to be somewhat overshadowed or started to be undermined. で、そして対立の深まりによって ASEAN の果たす役割はある意味で限定されてきております。And when the rivalry or competition has intensified between two powers, now it appears that the role that ASEAN can play seems to be limited. 米中間の対立は逆に ASEAN のバーゲニングパワーを高めるという側面はあります。But there is a other side as well, and that is as a result of such a rivalry between the United States and China that could in turn improve the bargaining power by the ASEAN. しかしながら大国間の戦略的な対立がより一層深まりますと、そこでミドルパワーや小国が対抗できる余地は小さくなります。However, when there is increasing confrontation in terms of strategy between big powers, then that in turn reduces or limit the roles that could be performed to stand against such big powers by middle powers and smaller powers. そしてアメリカと中国は今はサプライチェーンを自分たちの側に囲い込もうとしております。これは輸出管理などを通じてです。And at present, by way of export control, it appears that both United States and China are trying to lock up their supply chain, that is to enclose their supply chain on its own. でそしてそれはデカップリングにつながるのではないかという懸念も生じさせています。And that led to the concern of possible decoupling. でこの現象は今までアメリカなどが支えてきた自由で開かれた経済秩序とは矛盾します。And that stands as the contradictory to the free and open economic order that has been embraced by the United States and other countries. でそして ASEAN 諸国は経済発展をこのような自由で開かれた経済秩序によって実現してきました。And for ASEAN, they have pursued economic development thanks to such free and open economic order. 日本も同様です。That includes Japan as well. よって今の状況は非常に日本にとっても ASEAN にとっても厳しい状況になりつつあります。And therefore, the current circumstances seem to be increasingly more difficult to tackle both for Japan and ASEAN. でそれに加え、ASEAN 諸国、そして ASEAN に対しては、アメリカ、
中国両方から自分の側により近く関係を強化するような、そういった圧力がかかってきています。And in addition to that, ASEAN is faced with increasing pressure from both the United States and China. Two powers are trying to bring ASEAN closer as their partners. しかし、ASEAN は伝統的に取ってきたのは、多くの国、一つの国ではなくて、多くの国と関係をそれぞれ取り結ぶことでバランスを取るという政策です。And the ASEAN traditionally has adopted the policy of not taking one side of the party, but rather trying to explore the equally important relationship with multiple or numerous countries, trying to strike a right balance. よって、このような中国、アメリカからのプレッシャーは、ASEAN の戦略的自立性にとっての大きな挑戦となっています。Therefore, for ASEAN, as such increasing pressure from China and the United States poses a strategic challenge. でそして中国の台頭は非常に著しいということです。And that is against the backdrop of the significantly increasing rise of China. でそして今、日本と ASEAN との協力、これは日本の側から見ると、先ほどから述べている FOIP の旗印のもとに進められようとしています。And now talking about the cooperation between Japan and ASEAN, from Japan's point of view, Japan is trying to promote cooperation with ASEAN under the banner of FOIP. でこの地図は外務省の資料をここに借りて載せております。I borrowed this map from the Ministry of Foreign Affairs. でそしてFOIP の中で ASEAN 諸国ないし ASEAN に対して行っている協力の主な項目をここにリスト化しています。And here is a list of items of cooperation under FOIP vis-a-vis ASEAN and the member countries. で一つが質の高いインフラ整備です。One is about the development of the quality infrastructure. ただこれは注意しなければいけないのは、日本の政府が今この質の高いインフラ整備の協力の項目に入れているものの多くは、FOIP が提唱される前から行われたものだということです。I'd like to call your attention to the fact that among those items that are included under the section of quality infrastructure, in fact, many of them have been already identified by the government of Japan even before the concept or vision of FOIP. はい、ですので、FOIP は、その FOIP があって何か具体的な政策が進んでいるというよりも、もうそもそも日本が ASEAN や他のアジア諸国に進めていた協力を説明するときのそのコンセプトであるという、そういう色彩、そういう特徴が強いです。And therefore, rather than a FOIP being translated into specific or concrete policies, I would say that the Japan refers to FOIP in explaining about the cooperation that Japan is promoting vis-a-vis ASEAN and other Asian countries. はい。で、次がこのような、行政能力の向上のための協力を各地でしております。And also, Japan is engaged in cooperation to enhance capacity building of administration in various parts of this region. で、この中でASEAN 諸国が対象なのはラオスです。And Lao PDR is included in this list among ASEAN members.
でそして3番目のものとして挙げているのが海洋安全保障に関わる項目です。And the third item consists of those sub-items related to maritime security. さまざまなエクイプメントや人的なごめんなさい人材育成といったことに日本は取り組んでいます。And here, Japan is engaged in provision of the hardware, the various equipments, as well as promoting human resource development. 例えばですね、フィリピンの海洋警備隊ですね、海上警備隊に巡視船を供与するといったことがこの中では行われています。For instance, and within this framework, Japan provided the patrol vessels to the Coast Guard of the Philippines. で、さまざまなセミナーなども行って、この法執行能力の向上ということについての能力支援をしています。And also, in terms of the capacity building, Japan is engaged in organizing seminars, among others, to improve the capability for law enforcement. はい、そしてそういう意味で日ASEAN協力の中身の変化ということを非常に大きく示しているのがこのビエンチャンビジョンです。And in terms of changing the substance of the cooperation between Japan and ASEAN, that is embodied in this Vientiane vision. 先ほど私がスキップしたスライドの中に書いてあったことで、ここで改めて一つお話しすることがあります。Well, in the course of presentation, I skipped some of the slides, and what was contained in that slides are revisited under this title. もともと日ASEAN協力の中心は経済分野のものでした。Originally, the cooperation between Japan and ASEAN focused on economic area. で、それが2000年代終わり、2010年代に入ると、特に2010年代に入ると、安全保障上の協力の比重が高まってきます。But then, from the last years of the first decade of year 2000 to early 2010s, the more emphasis started to be placed on cooperation in security area. それはこれまで述べてきた地域秩序、地域環境の変化というものを反映して、日本とASEANとの間で安全保障上のパートナーということを強化することが重要になってきたからです。That is because, in view of changing the regional order and environment, it became increasingly important for Japan and ASEAN to strengthen the partnership in the field of security. で、このビエンチャンビジョンは、第2回日ASEAN防衛大臣会合で、その当時の稲田朋美防衛大臣が提唱し、そこで決まりました。And this was proposed by then Defense Minister Tomomi Inada at the time of the Defense Ministerial meeting of Japan and the second Japan-ASEAN Defense Ministerial meeting. And then the concept was adopted. でつまりこれは日本とASEANとの間の防衛協力を強化していくというそういったビジョンです。Because this is a vision that indicates the intensifying the cooperation in the field of security between Japan and ASEAN. はい。で、そしてこのビエンチャンビジョンは2年後により
洗練され、強化され、整理されてされたビジョンにつながっていきます。And 2 years later, this vision was more refined, strengthened, and clarified. はい、これをビエンチャンビジョン 2.0 と言っております。Which is called Vientiane Vision 2.0. すみません、3年後ですね。すみません、2019年の11月です。3年後になります。申し訳ございません。間違えました。Well, this was realized in November 2019, so I should say 3 years later rather than 2 years later. はい。これはどういう最初のビエンチャンビジョンとどういう違いがあるかと言いますと、First, I'd like to explain about the differences between the first version and the second version. はい。これはそのインド太平洋地域を一体として捉えて、そしてその中でビジョンが再定義されています。Here, the Indo-Pacific Ocean in its entirety is defined as a region of interest, and then within that Indo-Pacific Ocean, the vision is redefined. はい。で、そして、ASEAN のその一体性、中心性の原則に根ざした協力という方針が強く打ち出されています。And here, the cooperation that focuses on the ASEAN centrality and ASEAN solidarity are emphasized. つまり、このビエンチャンビジョン 2.0 は、日本と ASEAN との防衛協力を FOIP の中に位置づけているものです。And the Vientiane Vision 2.0 defines the cooperation in the field of defense between Japan and ASEAN in the context of FOIP. はい。で、そして、実施三原則は、一つが心と心の協力。And this comes with 3 principles. First, heart-to-heart cooperation. で、2番目がきめ細やかで息の長い協力。And then comes tailored and long-lasting cooperation. そして、対等で開かれた協力。と And いうことで、ここで ASEAN の一体性、中心性、強靭性というものに資する国際連携の強化ということが明確にされています。And then comes equal and open cooperation, where the international cooperation that contributes to supporting ASEAN centrality, unity, and resilience are clearly defined. で、具体的な手段として挙げられているものは主に5つあります。And it comes with specific means to embody those principles. There are 5 of them. で、国際規範の実行に向けた認識共有促進ということです。まず一つは。First comes promoting shared understanding of international norms. で、具体的にはセミナー等を通じて規範慣行に関わる知見の共有をするということです。Specifically, it is about programs of holding seminars to share knowledge on international norms and practices. で、2番目が能力構築支援ということです。And then comes capacity building support. で、3番目が防衛装備技術協力ということです。Third, defense equipment and technology cooperation. で、これは装備品、技術移転ということがその内容になっております。人材育成も含まれます。This is about transferring equipment and technologies as well as developing human resources. で、4番目が2国間、多国間の共同訓練を通じての防衛交流ですね。And then comes the promoting exchange in the field of defense by bilateral and multilateral joint exercises. で、5番目が人材育成、学術交流ということになります。Fifth, human resources development and academic exchanges.
で、これらのうちの多くは、すでにこのビエンチャンビジョンの前から行っています。Well, actually, many of them have been already implemented even before the introduction of the Vientiane vision. しかし、ここで明確に日本が ASEAN との防衛協力を強化する方向を明確にしたことが非常に重要です。これは2016年、2019年と2つのビジョンを通じてです。However, what is important is that through those two visions, one in 2016 and the second in 2019, Japan clearly presented its intention to strengthen the cooperation in the field of defense with ASEAN. もちろん、まだ日本と ASEAN との間の経済協力は非常に重要です。Of course, I'd like to add that the economic cooperation between Japan and ASEAN has been and still is extremely important. 特に今日、やはり資料の中に入れてはおりませんが、RCEP、地域包括的経済連携の締結というのは、日本と ASEAN との関係においても非常に重要な経済上の協力だったと思います。And also, the mention is not made in this particular document. The conclusion of RCEP, Regional Comprehensive Economic Partnership, signed by Japan and ASEAN, takes on extremely important significance. はい。そして、それではもっと最近の話に移りたいと思います。I'd like to move on to the recent development. はい。で今ASEAN に限らず、その世界をそのCOVID-19 パンデミックが襲っております。Not only ASEAN, but also the rest of the world are still struggling under the COVID-19 pandemic. で、ASEAN 諸国では、でも、日本でもそうですが、まだ感染は収まっておりません。And both in ASEAN and Japan, the infection is the spread of this pandemic is still not under control, and exit is not seen yet. ただ皆さんご存知のように ASEAN 諸国のいくつかはすでに行動制限や入国制限の緩和に動いている状況です。Still, some of the countries within ASEAN started to adopt the policies to relax the restriction, the behaviors, as well as the immigration control. はい。でそして経済は非常に大きな打撃を受けましたし、財政上の負担も大きくなっていますが、回復基調にはあります。And in fact, due to the pandemic, economy was hard hit. And also the financial, the health of those countries are severely damaged, and yet the overall countries are on the path of recovery. ただ、ASEAN 諸国の現在の大きな課題は、このパンデミックで受けた経済、パンデミックで打撃を受けた経済をいかに再活性化させるかです。And at present, the major challenge for ASEAN countries is how to revitalize the economy that was devastated by the pandemic. で、この経済の再活性化の鍵になると ASEAN 諸国が見込んでいるのはやはり観光がまず第一です。And ASEAN countries consider the tourism sector is a key to revitalization of the economy. はい、でそしてデジタルトランスフォーメーションをいかに進めるかということ。Also, another key has to do with promotion of digital transformation. はい、でそして今ASEAN 諸国が発展をしてきた基礎であるこの地域における国境を越えるサプライチェーンをどのように進化拡大させるかということ。And also, the ASEAN development has been achieved on the foundation
of the global supply chain. And the key challenge for this country is how to advance them further and expand them. その意味で先ほど述べた RCEP、そして CPTPP の重要性は増していると思います。Therefore, I'd like to point out that importance of RCEP and CPTPP in the context is even more significant. で、そして中国がより一層経済的なパートナーとしての重要性を高めています。At the same time, the presence or position of China in economic terms is even more emphasized nowadays. 感染の拡大の最中にも、中国と ASEAN との貿易は非常に大きく伸びました。In fact, that is reflected on the major growth of trade between China and ASEAN, even during the process of spread of the pandemic. 中国から ASEAN 諸国への投資もより一層目立つようになってきています。And also, China is even more promoting their investment into ASEAN. はい、でこういったASEAN の状況に対して日本も ASEAN への協力を強化しています。In view of that, Japan is also intent on intensifying the cooperation with ASEAN. で日本が ASEAN および ASEAN 諸国に行っている協力は2つの分野に分かれています。And the cooperation by Japan toward ASEAN and ASEAN member countries are mainly classified into two areas. 一つが医療支援です。One is about the medical or healthcare support. Yes. で、2番目が経済再生支援です。And then comes support for revitalizing the economy. で、医療支援の観点からの分野のその対 ASEAN 協力の目玉は ASEAN 感染症対策センター設立に向けた支援です。And in terms of the healthcare and medical support, this is represented by the support for the establishment of the ASFED or ASEAN Center for Public Health Emergencies and Emerging Diseases. でその中の一つとして挙げておくのが2020年5月日 ASEAN 統合基金に4980万米ドルを拠出しています。By way of donating 49.8 million US dollars to the Japan-ASEAN Integration Fund in 2020. ごめんなさい。でその他の医療支援として新型コロナウイルスに関する ASEAN 対応基金への拠出、そして医療物資、機材支援、技術協力などが挙げられます。And the support and assistance are extended in other areas, such as contribution to the fund to support the recovery out of the COVID pandemic, as well as the support for provision of various resources for healthcare and medical services. で、経済再生支援としては、財政支援円借款などを挙げることができます。And support to revitalize the economy is represented by, for instance, the financial support loans. で次に移りたいと思います。このパンデミックの最中、アメリカでは政権交代が起こり、バイデン政権が誕生しています。Now, moving on to the next section, under the COVID pandemic, there was a change in the government in the United States, and the Biden administration was born. でバイデンの東南アジア政策がこの地域の動向を大きく左右すると思います。And I believe the policies by the Biden administration are going to be quite influential in affecting the development in this region. で
先月、2022年の2月には、新しいバイデン政権としてのインド太平洋戦略が発表されました。Last month, in February 2022, the Biden administration announced the Indo-Pacific strategy. で、これは中国への牽制という性質が非常に明確に示されています。And here we see their interest in checking the advance of China. で、そして東南アジアに関しての記述で注目されるのは、アメリカとしては ASEAN ではなくて、ASEAN のいくつかの国との関係強化を優先している印象があることです。And in terms of the relationship with Southeast Asia, what is noteworthy is that rather than trying to strengthen the partnership with ASEAN in its entirety, rather, they seem to be interested in enhancing the partnership with some of the member countries within ASEAN. はい、この戦略の中で、では、伝統的な同盟国とパートナー国との関係を強化するというふうに述べられています。In this strategy, it states that the Biden administration is intent on strengthening the relationship with traditional allies and partners. で、その中で、それらの2つのカテゴリーで示されている ASEAN 諸国は、フィリピン、タイ、インドネシア、マレーシア、シンガポールの5カ国です。というかごめんなさい、ベトナムの6カ国です。And as traditional allies, the countries that are within the ASEAN are the Philippines, Thailand, Indonesia, Malaysia, Singapore, and Vietnam. ですので、アメリカの政策は ASEAN の一体性とか ASEAN の中心性ということを重視していないということで、日本とは少しアプローチが違います。かなりアプローチが違います。And thus it appears that the US policies are not focusing on ASEAN unity and centrality. And in that respect, I would say that the policies are quite different from those by Japan. そして、この戦略の中でアメリカは新しいインド太平洋経済枠組みというのを提唱しています。And here, the United States advocate the new Indo-Pacific economic framework. まだ骨子しか示されておりませんので、明確なことは言うのはまだ早いかもしれません。明確な判断を下すのはまだ早いかもしれません。It may be too early to make any judgment on this, the policy, because specifics are yet to be announced. しかし、バイデン政権は中間層外交というものを謳って、国内の市場開放には消極的です。中間層外交とおっしゃいました？はい。ミドルクラスディプロマシーです。はい。を謳って、そしてあまり、外国との経済交流はそんなに熱心じゃないというふうにおっしゃったんですよね。国内の市場開放に。市場開放ですね。失礼しました。はい。It appears that the Biden administration seems to be intent on promoting the middle class diplomacy and that they are not eager in opening the market for the economic relationship. そして先ほどのデカップリングを進めるような輸出管理等にも重点を置いています。And also, they indicate the emphasis on export control that seems to refer to decoupling. でこうした枠組みが ASEAN および日本にどれほどのメリットがあるのかは少し不透明です。The question is, what kind of benefits would be brought about by this framework to ASEAN and Japan? I have to say that it is unclear. でこのような状況の中で ASEAN 諸国
は ASEAN を活用する、あるいはそれぞれの国独自でも、なんとかその戦略的な自立性を維持しようとしています。And under such circumstances, the ASEAN member countries, either as a ASEAN as a unit or individually, they are trying to explore the way for strategic independence and autonomy. で、原則として彼ら自身の強靭性を高めること、強靭性と一体性を高めるということ、そして米中どちらにも明確につかないような、そういった道を探っているように見えます。And it appears that they are operating under the principle of intensifying or increasing the resilience and unity of ASEAN instead of taking clearly the one side of two powers, either the United States or China. 2019年に採択され発表された ASEAN インド太平洋アウトルック AOIP はその一つの表れだと思います。And that is represented in AOIP or ASEAN Indo-Pacific Outlook, which was they adopted and announced in 2019. これは日本やアメリカが提唱するインド太平洋に対して ASEAN のインド太平洋戦略を打ち出したものです。This was presented as their own strategy by ASEAN as compared to the strategy for Indo-Pacific by Japan and the United States. でそしてもう一つ ASEAN が努力しているのはなるべく第三国との協力を強化することだと思います。At the same time, ASEAN seems to promote the cooperation with the third-party countries. で、その中には当然日本も含まれています。And of course, that includes Japan. で、そして新しい動きとしては、ヨーロッパ諸国とのASEAN との関係も強化されてきています。And as the new development, we realize their initiative to strengthen the cooperation with European countries. でフランス、イギリス、ドイツ、そして EU が相次いでインド太平洋戦略およびそれに相当する政策を打ち出しています。And the France, UK, Germany, and EU as well have announced their Indo-Pacific policies and strategies. で、これは基本的には ASEAN 側としては歓迎していると思います。And in principle, I consider that ASEAN welcomes such an initiative by European countries. で、昨年9月に発表され、世界を驚かせた AUKUS、オーストラリア、アメリカ、そしてイギリスの戦略連携があります。Last September, the world was surprised by the announcement of the formation of AUKUS, or Australia, UK, and United States Strategic Partnership. このAUKUSに対しては、この東南アジアの軍拡を促進するといった懸念も聞かれました。And back then, we heard some concern that this could lead to the further militarization or military expansion in Southeast Asia. しかし一方で台頭する中国の力を相対化するという意味で歓迎するというそういう声も非常に大きいです。On the other hand, there are those that voice their welcoming the intention of such an initiative because that would be a kind of counterbalance to China, which is rising in this region. で、経済分野において中国への過度な依存を軽減するための第三国協力が重視されてきました。
And also, the focus has been placed on policies to avoid over-independence on Chinese economy. で、その意味、日本との連携、ヨーロッパ諸国との連携も非常にその意味で大事ですし、インドとの連携も非常に重要です。Therefore, for ASEAN countries or ASEAN, the cooperation or partnership with Japan, Europe, and India are of critical importance for them. そして実はロシアも一つの選択肢でした。And in fact, Russia was one of the options for them. しかし最近のウクライナの情勢でロシアというオプションはしばらくはなかなか取りづらいと思います。But due to the recent the invasion into Ukraine, the option of Russia is for them to be shelved for the time being. It's hard for them to take that option. で、もうちょっと時間も迫っているので、ウクライナとそれからミャンマーの話がありますが、これは質問があればということで、最後のコンクルージョンに飛びたいと思います。I realize that I'm running out of time, and therefore I would not elaborate here on the development in Ukraine and Myanmar. And I take questions in case the participants refer to them. And now I'd like to move on to the conclusion. で、戦略的競争がインドで激化して、で、地域秩序のシフトが起こる中で、日本と ASEAN 諸国は同じ位置づけにあると思います。Because strategic competition in the Indo-Pacific is being intensified, I would say that when the regional order shifts, I believe Japan and ASEAN share the same position. で、米中どちらの側にも ASEAN も日本も完全にはつけません。Japan and ASEAN are somewhat reluctant to take just one side of the two powers, either United States or China. でもちろん日本は日米同盟があります。In the case of Japan, Japan has the Japan-US alliance, the defense alliance. で、この日米同盟は日本は今後も非常に大事にすべきだと思います。And Japan should maintain the Japan-US alliance. 中国の影響力の相対化という意味でも日米同盟は非常に重要です。As a counterbalance to rising influence of China, I believe Japan-US alliance is increasingly important. しかし同時に中国は日本にとって隣国です。At the same time, China is a neighbor to Japan. で、関係の安定化ということも、中国との関係の一定の安定化ということは、日本外交の最大の課題だと思います。And in fact, for the Japanese foreign relations, to stabilize the relationship with China is of the utmost importance. 日米同盟を維持しながら、中国との関係も安定化させるというのは新しい政策ではありません。And in fact, trying to make those two policies compatible, that is while maintaining Japan-US alliance and at the same time seeking for stability with the relationship with China is not the new policy. しかし、米中間の競争が非常に激化する中で、非常に日本は高度な外交手腕が求められていると思います。However, when the competition between the United States and China is being intensified, what is called for on the part of Japan is the advanced or sophisticated the skill in foreign relations. で、そして日本の観点からしますと、そのリベラルな国際秩序、リベラル国際秩序の維持というのが非常に重要です。And for Japan, to maintain liberal international order is of critical importance. で、ASEAN 諸国にとってもそれは基本的に同じだと思います。That is in principle true for ASEAN countries as well.
そして日本と ASEAN 両方の立場から、ASEAN および ASEAN 諸国の戦略的自立性を強化するというのは、より一層重要になってきています。And given the positions for Japan and ASEAN member countries, I would say that trying to maintain the strategic autonomy by ASEAN member countries and ASEAN in its entirety are extremely important. で、日本はASEAN にとっては、信頼できるパートナーおよび第三国として協力を強化し、で、ASEAN 諸国の戦略的な自立性強化に努めるというのが非常に大事だと思います。Therefore, for ASEAN, they should be intent on the intensifying or increasing the cooperation with Japan as a reliable partner and reliable third-party partner. And therefore, such a relationship with Japan is of critical importance for ASEAN in achieving the strategic autonomy. で、主に5つの分野を特にその協力を進めるべき分野として挙げておきました。I identified 5 areas for cooperation as important. で、一つはRCEP をより強化、そして向上させていくということです。これは自由で開かれた経済秩序を支える意味で非常に重要です。The first is about encouraging and improving the RCEP because that is important for sustaining the liberal, open international order. で、それと関連して、アメリカが新たに提唱しているインド太平洋経済枠組みにどう対応するかは、日本と ASEAN は相談して対応すべきだと思います。And in relation to that, how to respond to the new Indo-Pacific economic framework presented by the United States, both Japan and ASEAN should consult with each other in deciding how to respond or address this new framework. それからインフラ支援というのも未だ日本にとっても重要だと思います。日本が進めていく協力分野として重要だと思います。Supporting infrastructure development remains as an important area for cooperation by Japan. それからクリーンエネルギー分野、そしてデジタルトランスフォーメーションといった時代を牽引する分野での協力も一層進める必要があるでしょう。Another area that requires further cooperation is about the clean, green energy and digital transformation as the driver technologies for the new days. でそして海洋安全保障協力というものも日本は一層進めていく必要があり、法執行能力向上支援、そして防衛装備品移転、それから人材育成といったことにより尽力していくべきだと思います。And together with that, I should like to point out the importance of promoting the cooperation in the fields of maritime security, the help enhancing the law enforcement capability, the transferring the defense technologies and equipments, and the upgrading the human resource capabilities. そしてミャンマーの事態に対してもどのようにこれを解決するかということについて日本はもっと踏み込んでもいいというふうに私は思っています。And about the crisis in Myanmar, in pursuit of the solution to this situation, I believe Japan should be more active in being involved in the process of solution to this situation. でそしてより大きな長期的な課題として国際秩序全体の、向上という目標に日 ASEAN 協力をいかに生かすかという視点が重要だと思います。And more in the long term,
how we can further promote and update or develop the level international order, the cooperation between Japan and ASEAN should be the leveraged to that end. はい。で、これはより公正で透明で包含的な秩序ということを目指すべきだということです。In pursuit of more fair, transparent, and inclusive order. で、これで少し長くなりましたけれども、私からのプレゼンテーションはおしまいにしたいと思います。This concludes my presentation. Thank you. はい、写真は私がベトナムと中国国境、そして、カンボジアに行ったとき、こういったところのその写真を載せました。早くこのようなところに自由に行ける、そういった状況になればと思っています。These are snapshots that I took when I visited the Vietnam, the area that was close to the border with China and Cambodia. I really wish that days would come soon when we can visit those countries freely. ありがとうございました。Thank you. 大場先生、本当にありがとうございました。非常に分かりやすく解説いただき、本当にありがとうございました。Thank you very much, Professor Oba, for a very clear presentation. これから質疑応答に移ります。最初にですね、外国メディアの方から質問を消します。Now I'd like to move on to Q&A session. First, we take questions from foreign or international media. 事前にですね、外国メディアの方から多数の質問を消しているので、何問か最初にそれを紹介してから、こちらの方の皆さんの手を挙げるとか、Q&A に書き込みがあって質問をお受けしたいと、そのように思います。And before this briefing, we received several questions from journalists. So I'd like to introduce some of them before taking questions from the floor. はじめに第1問でベトナムのニュースエージェンシーの、ダオ・タングさんの質問からです。Let me first introduce the question by Mr. Dao Tan of Vietnam. この質問は先ほどのコンクルージョンのところで5つのエリアのところで説明されたと思いますけれども、あえて質問されているので、繰り返しこの質問をさせていただきます。It appears that the answer to his question was covered to some extent at the conclusion section, but I'd like to introduce this question again. 英語で質問をいただいているので、英語で読み上げます。I'd like to read out the questions in English first. What areas of cooperation should Japan and ASEAN focus on in the more complicated and uncertain international context? まず、日本と ASEAN としては、どんな分野での協力を特に注目していくべきだと思いますか？特により複雑で不確実な国際的な文脈の中で、どのようにお考えになりますか？はい。一つ付け加えるとすると、先ほどもすでに5つの分野を言いましたが、付け加えるとすると、やっぱり災害救助という分野、これは非常に大事になってくるだろうと思います。というのは、気候が非常に大きく変動していますので、その分野の協力は非常にこれから重要になってくると思います。ごめんなさい、長くなりました。いえ、そんなこと全然ありません。I already mentioned about 5 areas for fields of cooperation, and if I may add, another area would be increasing or improving the cooperation in the field of disaster recovery and relief related activities. This is going to be increasingly important given the increasingly harsh and rampant climate change. This is the cooperation that is essential. 2問目ですけれども、これはセネタラディオ、ブラジルの、フロリアのフィルホさんの質問です。The next question is by Mr. Floriano Filho of Brazil. Considering China is ASEAN's largest trading partner since 2009, what are the implications for Japan in the region? 2009年以来、中国は ASEAN にとっての最大の貿易相手国となっている中で、これはこの地域において日本にとってはどんな意味合いを持っていますか？はい、もちろん大きな意味合いがありまして、このプレゼンでも示していた通りです。
Yes, of course, the implication is quite significant and profound, as I stated in my presentation. で、先ほど述べましたように、かつては日本が ASEAN の最大の貿易相手国で経済パートナーでした。As I mentioned, in old days, it was Japan that was the largest trading and economic partner for ASEAN. で、ASEAN と日本との制度的な関係も最も深かったです。Therefore, in terms of the institutional relationship, I would say that the Japan and ASEAN used to enjoy a very deep and profound relationship. しかし、ASEAN 自らがそうした日本との関係を中国その他の国と制度的な関係を深めることで相対化してきた経緯があります。But I would say that in the process, ASEAN tried to seek for the kind of counterbalance or the reduce the relative importance of Japan by increasing the weight with the relationship with China and other countries. でそして実際の中国の台頭が現実面でそうしたASEAN の政策を支えてきたとも言えます。And in fact, such policies by ASEAN were supported by rise of China. しかし今は中国と ASEAN との関係が非常に深くなっていて、ASEAN が中国に依存するかもしれないと、依存を深めるかもしれないという懸念が増大しています。However, the relationship between China and ASEAN has become so deep that there are some concerns that ASEAN may be over-dependent on China. はい、でそしてこういった中国との関係をどう相対化するかが今は ASEAN のテーマになっていると思います。Therefore, the main theme for ASEAN today would be then how they can reduce the relative weight of China and its relationship. で、日本とその文脈で日本との関係強化が改めて重要になってきています。So that shed renewed light on the relationship with Japan. そして日本にとっても ASEAN が非常に重要なパートナーになっているということです。And that is true for Japan. ASEAN is an important partner. はい、終わります。Thank you. ありがとうございます。3問目ですけれども、ザ・ストレート・タイムズ、シンガポールの、ウォルター・シムセンさんからの質問です。バックグラウンドも含めて長いですけれども、質問の前のバックグラウンドも含めて読み上げさせていただきます。The third question comes from Mr. Walter Sim at the Straits Times of Singapore. It is a bit long question, including background, but I'd like to read out the whole question. Japan has stressed ASEAN centrality in the free and open Indo-Pacific region. Though many ASEAN countries still appear unconvinced and concerned that they are being used as a geopolitical tool. Actions speak louder than words. After all, and so many questions is, how do you think Japan should show rather than tell the emphasis as ASEAN in the FOIP? 日本は ASEAN の中心性ということをこの FOIP の構想の中で強調していますが、しかし多くの ASEAN 諸国としては未だ十分これが納得できていないし、また懸念も持っています。つまり地政学的な手段として自分たちが使われているのではないかという懸念を抱いています。言葉よりも行動というのがもっと雄弁にものを語ることができると考えますと、私が伺いたいのは、それでは言葉ではなく、いかに行動で日本が ASEAN を FOIP の中で重要視しているということを示せるとお考えになりますか？どうやって示すべきだとお考えになりますか？はい、まずですね、私は研究者ですので、政府の関係者ではありません。だから私の、すみません、それでちょっと切ります。大丈夫です、お続けになってもまだ。大丈夫ですか？はい。はい、私は政府の関係者ではないので、研究者の立場として言いますと、日本が FOIP の中に ASEAN を位置づけるっていうのは明らかに地政学的な意味があると思います。
Well, I'm a scholar and not the member of the government. And from my point of view, I believe there is a clear geopolitical meaning for Japan to place ASEAN in the FOIP vision. でそしてもし ASEAN との本当の協力関係を強化するのであれば、中国への牽制ということを超えて、本当に日本と ASEAN がその中国が存在しなくても、とにかくこのパートナーシップは重要だということを示し、それを実際の協力で示す必要があるんだと思います。And if the cooperation with ASEAN is important, or beyond the meaning of checking the rise of China, then Japan should demonstrate by way of showing its intention in terms of the ASEAN as an important partner, which could have been realized even without China's rise. でそしてそれは多分やることは同じで変な言い方なんですけども、協力すべき分野として先ほど私が挙げたあれらのことというのを実際に実行していくことがおそらくその日本と ASEAN との本当の関係強化につながるんだろうと思います。And having said that, though, actually, the actions that Japan should take are same as what I've mentioned before in terms of the areas of cooperation. So the question for Japan is how they should actually translate those fields identified into actions. And that would really lead to strengthening the relationship with ASEAN. 特に中国の台頭というだけではなく、アメリカの政策も含めて、大国だけがこの地域の状況を決めるのではないということ、これを実際の現実にしていくことが大事だと思います。And in taking actions, we have to demonstrate the fact that it is not just the major powers like rising China and the United States and its policies that would determine the fate of this region. でそのために ASEAN の戦略的自立性を強化する必要があるということです。So for that purpose, it is necessary for ASEAN to further strengthen its strategic independence. で、これで終わります。Thank you. 続いて、それではですね、Q&A の方に書き込んでいただいている方の質問をこれから紹介します。また、画面の中で手を挙げるを押していただければ質問を受け付けますので、どうぞよろしくお願いします。And then we'd like to move on to a questions that was uploaded. And also, I'd like to remind the audience that you can also ask questions by utilizing the function of raising a hand. はじめにQ&A のところで日本語で質問をお受けしているので、日本語で紹介します。The first question that I'd like to share with you was written in Japanese, so let me read out the question in Japanese. 最初にですね、ボイスオブベトナムのマハ・ハングさんの質問です。The first question is by Mr. Maha Hang of Voice of Vietnam. 日本はベトナムの役割を、ベトナムの ASEAN およびインド太平洋戦略における役割を日本はどう評価しますか？ How Japan assess and evaluate the role of Vietnam in ASEAN as well as in the Indo-Pacific strategy? はい、2つお答えしますと、まずその日本政府としてはベトナムを非常に重視していると思います。I'd like to point out the following 2 points. First of all, government of Japan places the high importance on the relationship with Vietnam. それは防衛装備支援にしても、その他の安全保障海洋安全保障協力の分野でも、ベトナムを非常に重視をしていることからも見えます。That is reflected in the support of providing the defense-related the
goods and provisions, as well as the relationship for the maritime security. そして多くのそのベトナムからの技能実習生が日本に来ていて、でそういった人的なつながりも非常に日本政府および日本人は今重視していると思います。And for the government of Japan, as well as for the Japanese, the people, they also realize the important the human-to-human relationship with the large number of Vietnamese trainees who are currently in Japan. で研究者としての私がベトナムは非常に重要だと、研究者の立場としても私はベトナムをすごい重要だと思います。And now, as a scholar, I would say that Vietnam is extremely important. それは先ほどのアメリカの新しいインド太平洋戦略の中でベトナムはパートナー国になっているということと、それから中国との関係もしかしながらベトナムは非常に緊密だということ、つまりベトナムはアメリカとも中国とも関係を強化し、うまくマネージしているという点です。That is because, first of all, in the new Indo-Pacific strategy by the United States, you will find out that Vietnam is among the partner nations. And also, at the same time, Vietnam maintains close relationship with China, as Vietnam has been and is managing the relationship very skillfully, both with the United States and China. そして日本との関係もおそらくベトナムの中では自分たちのバランスをキープするための一つの重要な手段なんだろうと思います。And for Vietnam, the relationship with Japan is also important to the way the balance or maintain the good balance among major powers. でそういう意味でベトナムのこういった外交というのが私にとっては非常に興味深く、で日本がベトナムと一層関係を強化することは日本の外交にとって非常にプラスになると考えています。Therefore, I'm extremely interested in the diplomacy and foreign relationship of Vietnam, and I consider that to strengthen the relationship with Vietnam, that would give the major advantage for Japan as well. 終わります。Thank you. 手を挙げるの質問の方がないようですので、先ほどいただいてた、実は事前にいただいている質問全部紹介できてないので、続けてじゃあ紹介させていただきます。I see no hands and the raising a hand function. So let me introduce the other questions that I did not share earlier, the questions that were sent beforehand. はい、ウォーター・スミスさん、ストレートタイムズのシンガポールの記者からの質問です。So it is about the question by Mr. Walter Sim of the Straits Times of Singapore. Japan has its FOIP while South Korea has a new southern policy. Given that Japan and South Korea are both US allies, do you think there is room for both countries to work together with ASEAN to protect regional peace? 日本は FOIP のすいません、これまず最初に訳さなければいけないので失礼いたします。日本は FOIP を掲げており、一方韓国は新南方政策を持っております。で、日本も韓国もどちらもアメリカの同盟国であるということから、両国が協力して、アジアにおいて地域の平和を守るために、協力する余地があるかと思われますか？はい、ですね、日韓関係は良好とは言えない状況が非常に長く続いていて、で非常によろしくないと私は個人的に思っています。中国と同様、韓国も日本の隣国ですので、日本としては韓国と争っている余裕はないのではないかと考えています。Well, I have to say that the relationship between Japan and Korea has been for a long time quite sour. And I have to say personally that was quite unfortunate.
together with China, Korea is a neighbor for Japan, and therefore I don't think there is any room for Japan to further the fight or the quarrel with Korea. はい、でそしてご質問のその南方政策ですけれども、まず一つ、これは今の現政権のムン・ジェイン政権が2017年に提唱したものです。You ask, your question include the reference to New Southern policy, which was proposed or advocated by the current administration, the President Moon Jae-in in 2017. でそして今回の大統領選挙で最大野党のユン・ソギョル氏が当選して政権交代します。But then came the presidential election recently, and the major opposition party's candidate, Mr. Yoon Suk-yeol, was elected as a new president. でそうしますとムン・ジェイン政権の政策をそのままユン・ソギョル氏がユン・ソギョル新政権が受け継ぐというのは少し考えにくいかもしれません。Therefore, it is rather unthinkable that the new coming administration and President Yoon would adopt the policies under the Moon President Moon as a whole in its entirety. はい。でしかし韓国にとっても ASEAN 諸国との関係は重要になってきているのは事実です。特にベトナムへの韓国の投資は非常に大きいです。Yet, at the same time, the relationship with ASEAN is also of utmost importance for Korea. Especially, they are making a huge investment into Vietnam. なので、新しい政権が新たに対東南アジア政策を提唱する可能性はあります。Therefore, I believe there is a possibility that the new administration, once inaugurated, may announce the new policies toward Southeast Asia. はい、でそして新政権が誕生するということは日韓関係も改善に向けての糸口が見えてくるのかもしれません。And the fact that there is a change of the government and new administration is going to be inaugurated, it might indicate the possibility or at least the signs of the hope for recovery of the relationship between Japan and Korea. でそれらが合わさったときに東南アジアに関する政策で何らかの協調がなされる可能性がないとは言えないでしょう。When all those are combined, then toward Southeast Asia, there may be a possibility, at least that you cannot deny the possibility that the two parties would seek for cooperation in one way or another on the policies toward Southeast Asia. はい、でしかしその場合の受け皿は ASEAN プラス3になるのではないかと私は考えています。But in that case, I would say that the venue for exploring such a cooperation or coordination between the two would be ASEAN plus 3. はい、で先ほど少し述べたパンデミック後の東南アジア ASEAN への支援も ASEAN プラス3を通じて行われたものもあります。And I refer to the support and assistance that has been provided to ASEAN in the wake of the COVID pandemic, and some of them were channeled through ASEAN plus 3. 中国だけ排除し北東アジアの国の中で中国だけ排除するというのも難しいと思います。And I believe that would be rather difficult to trying to seek for the exclusion of China as a part of Northeast Asian countries. なので協力できる可能性はあるけれども ASEAN プラス3の枠組みをその場合使うのではないかというのが私の答えになります。So I would say that yes, there is a possibility of cooperation for two countries, but in that case, that cooperation would be explored and coordinated through the framework of ASEAN plus 3. 終わりです。Thank you.
ありがとうございます。時間が過ぎました。大変、申し訳ございません。皆さんから事前にいただいた質問も全部紹介することはできませんでしたけれども、またメディアの方、今手を挙げている方とか、Q&A の書き込みはないですけれども、外交団とか他の方の質問もちょっとお受けできなかったので、それは申し訳なかったと思っております。Well, the time is up, and I apologize. We could not introduce all the questions that were sent to us beforehand, and although I do not see any hand or questions raised by the journalists, we could not entertain questions from the diplomatic corps, and apologize for that. そういう時間になりましたので、これで本日のブリーフィングを終了いたします。大場先生、本当お忙しい中、貴重な時間をいただきありがとうございました。ありがとうございました。And as time is up, we'd like to bring an end to today's press briefing. Professor Oba, thank you very much for your contribution despite your busy schedule. あとメディアの方々、あと外交団の方々、あといろいろ関係者の方々、お忙しい中、視聴いただき本当にありがとうございました。And also, I'm grateful for the interest presented by the journalists as well as the diplomatic corps and the other participants that joined us despite your busy schedule.